Кәсіпкерлік туралы заң қызу талқыға түскен сонша, келесі құжатты таныстыруға кезегін күткен қаржы министрі Бақыт Сұлтанов көзін жұмып алып, терең ойға батты. Соған қарағанда бизнес мәселесі ел қаржысына қатысты емес сияқты. Ұлттық экономика министрі депутаттардың сауалына жауап беріп қиналып жатқанда, әріптесі үкімет өкілдерінің күту залында уақытын осылай өткізді. Министр ел қазынасын қалай толтырам деп жарғақ құлағы жастыққа тимей жұмыс деп шаршаса керек, бірақ қазір үкімет өкілдерінде шаршадым деп айтуға болмайтын сыңайлы. Жоқ, шаршаған жоқ, мен ойланып отырған болсын.